Hola chicos, bienvenidos a un nuevo episodio de Vida con Perros. Mi nombre es Jessica da Silva, soy especialista en nutrición canina y como siempre aquí a mi lado está la negrita, que ya saben que siempre hace aparición, sobre todo al principio, al inicio del podcast, le gusta estar. Y nada chicos, bienvenidos a un nuevo episodio. Hoy vamos a hablar sobre un tema que es súper interesante. Realmente iba a hablar de otra cosa, pero como a raíz de todo lo que le pasó con Menta y su accidente que le pasó en la patita, que ya les contaré lo que sucedió, pues bueno, me han estado preguntando muchísimo cómo hacer para cuidar a los perros a nivel osteoarticular, así que hoy vamos a hablar sobre el manejo a nivel tanto de suplementación, alimentación y otros tipos de cuidados que podemos hacer cuando nuestros perros están pasando por problemas osteoarticulares. Es un episodio muy interesante, te voy a dar todas las herramientas necesarias y en la zona holística, en el episodio extendido de la zona holística, voy a hablarles sobre un protocolo específico que podemos seguir para el manejo de problemas osteoarticulares específicamente. Pero antes de empezar de lleno, de nuevo, por supuesto, les recuerdo que por favor se suscriban, sea cual sea la plataforma por la que me estás escuchando. Si me estás escuchando en YouTube o en Spotify, suscríbete, déjame tu me gusta, déjame tu comentario. Todas estas cositas me ayudan muchísimo a crecer, a llegar a más personas, al que el algoritmo me muestre un poquito más. Si te parece interesante y quieres compartir el contenido, también te agradecería muchísimo. Y también recuerda que todos los episodios tienen una versión extendida que está disponible en la zona holística. La zona holística es un área privada de mi blog, miperrocomebarf.com, en donde no solamente vas a encontrar los episodios extendidos, sino que ahí también tienes cursos, recursos, artículos exclusivos, descuentos, por ejemplo, en mis ebooks, en mis masterclass, todo por un precio muy pequeñito al mes. Es prácticamente como si me invitaras a un café, así que bueno, te voy a dejar abajo el enlace por si acaso te quieres unir y vernos ahí todo lo que tenemos en la zona holística, que por cierto, tú apenas te apuntas en la zona holística, ya tienes el contenido de todo lo que está ahí, vale, cursos, webinarios, etcétera, ahí van a encontrar muchas cositas, así que bueno, les dejo abajo todos los enlaces. Y ahora sí chicos, vamos a empezar, vámonos de lleno a lo que es este episodio, en donde, como les comento, vamos a hablar sobre lo que es el manejo de problemas osteoarticulares. Les voy a hablar tanto a nivel de nutrición, alimentación, como de suplementación y también de cuidados. ¿Por qué vamos a hablar de esto? Bueno, primero pienso que es un tema bastante interesante. Lamentablemente muchísimos perros a nivel mundial sufren de problemas osteoarticulares. Por ejemplo, lo que estoy hablando, por ejemplo, de displasia, aquí entra displasia de cadera, displasia de codo, es lamentablemente una patología muy común, sobre todo en razas grandes. Por ejemplo, estoy hablando también de artritis, artrosis, tanto a nivel de las caderas como de las patas. Estoy hablando también de cualquier alteración que haya a nivel de ligamento o huesos, articulaciones, como por ejemplo roturas totales o parciales de ligamento cruzado, luxación de rótula, etcétera, etcétera, ¿vale? En todos estos casos, estos consejos te pueden ayudar mucho si tu perro tiene problemas osteoarticulares o inclusive si tu perro no los tiene o no los presenta todavía, pero es una raza que tiene propensión a padecer de problemas osteoarticulares, este episodio también te interesa, ¿vale? Estamos hablando de razas como por ejemplo el pastor alemán, el labrador retriever, el golden retriever y en general razas grandes y gigantes, sobre todo las razas gigantes, por ejemplo el terranova, el gran danés, etcétera, sobre todo razas grandes y gigantes suelen tener propensión a sufrir problemas osteoarticulares, sobre todo cuando ya entran en la etapa senior, que recordemos que la etapa senior es a partir de los 7, 8 años dependiendo del tamaño del perro, ¿vale? Entonces, bueno, nada chicos, vamos a ello, vamos a hablar de esto, que bueno, me parece súper interesante. Como les comenté, iba a hablar de otra cosa, iba a hablar del ayuno, que posiblemente hablemos del ayuno en el episodio siguiente. Ya pasa mi vida. ¿Qué quieres tú, mi amor? ¿Qué es lo que quieres tú, mi chiquitita? ¿Qué es lo que quiere mi chiquitita? Ay, que se pone toda consentida, toda mimosa, mi chichi. Ven aquí, que ahí estás justo donde está la cámara y el micro y estás moviendo todo. ¿Sí? Vale, chicos, perdónenme, sabes que así es la vida con los perros. Nada, chicos, como les venía comentando, que iba a hablar era del ayuno, que el ayuno también me parece un tema súper importante porque es importantísimo, sobre todo para la longevidad de nuestros perros. Vamos a hablar de eso en el episodio que viene. Pero como le pasó este accidente a la negrita y me han estado preguntando tanto al respecto, dije, bueno, vamos a hacer un episodio en donde hablemos sobre el manejo de problemas osteoarticulares, que creo que también es bastante interesante.
Lo que le pasó a la negrita, les cuento rápidamente, para quienes no lo saben. Yo sé que hay muchas personas que me siguen aquí en Instagram y están pendientes de mis historias todo el tiempo y por supuesto ya saben lo que le pasó, pero por si acaso no sabes lo que le pasó a la negrita, te cuento. A ver, hace unos mesecitos, a finales de julio, más concretamente el 30 de julio, de hecho, sucedió todo esto. Estábamos en uno de los paseos y de repente, bueno, como ya yo he explicado aquí, Menta tiene un instinto de depredación bastante alto. Y nosotros vivimos rodeados de campo, ¿vale? Y nuestros paseos, la mayor parte de nuestros paseos son literalmente en entornos naturales, en el campo. Estoy agradecida de verdad con la vida, Dios, el universo, por tener esa oportunidad, literalmente, porque de verdad que para una perrita con problemas emocionales como Menta no tiene precio, que de nuevo, si no han visto todo lo que pasa con Menta, en el episodio número 2 les cuento absolutamente todo y la verdad es que está súper interesante. Si quieren el chisme, vayan para allá. Y nada, Menta, estábamos paseando, de repente salió un conejo por ahí, Menta se fue detrás del conejo y se fue bastante lejos. De hecho, la perdí de vista porque se metió como en un lugar donde no es accesible a humanos y además toda la visión está tapada por muchos árboles y muchos arbustos. Y ahí, cuando se metió ahí, de repente escuché un chillido de dolor y yo... ¿Qué pasó? Y cuando se regresó tenía la patita así recogida, que yo de hecho lo primero que pensé fue, coño, me van a perdonar la palabra, coño, se rompió el ligamento. Eso fue lo primero que yo pensé. Pero cuando ella regresó resulta que tenía toda la pata ensangrentada, se había hecho un corte profundo, bueno, le llevé al veterinario, le sedaron, le pusieron puntos, etc. Pero después de eso, de que ya la herida se había cicatrizado y todo, ella realmente seguía cojeando. Sí que empezó a mejorar, pero cojeaba todavía y cojeaba de manera intermitente. Entonces la volvió a llevar al veterinario, le pusieron antiinflamatorios. Pero a pesar de ahí, aunque se recuperó mucho mejor, de vez en cuando como que volvía a cojear. Y ya llegó un punto en donde estábamos otra vez paseando y ella como que se puso a correr un poco y volvió a soltar otro chillido de dolor, dejó la pata así. Y yo dije, no, esto ya está pasando algo aquí más allá. Entonces, bueno, agendamos citas con un especialista en traumatología, le hicieron radiografía, no sé qué, y confirmaron que la negrita tiene una luxación de rótula y una rotura parcial del ligamento cruzado. La rotura del ligamento cruzado, me dijo el traumatólogo, que es poquita, o sea, que es un pequeño desgarro. Y bueno, nada, entre todo esto, evidentemente, con todo lo que pasó, pues bueno, he estado hablando mucho sobre esto en mis historias, he estado contando un poquito lo que estoy haciendo con Mentita, etcétera. Y bueno, a raíz de todas esas dudas me han preguntado mucho, así que bueno, vamos a ello y les voy a contar un poquito. Este episodio lo voy a dividir en varios pilares fundamentales que deberíamos atender en este caso y que van a ayudar a manejar todos estos problemas osteoarticulares para que la recuperación sea más fácil, para que el dolor baje, para que la inflamación baje y que el perro pueda tener una mejor calidad de vida y pueda hacer vida de mejor manera, ¿vale? Que tenga mejor movilidad, tenga mejor masa muscular, etc. Así que bueno, vamos a empezar con estos pilares. Y por supuesto, como no podía ser de otra manera, el primer pilar fundamental, como me imagino que ya se lo están imaginando, es la alimentación, chicos. La alimentación es súper importante para todo el estado de salud en general, pero sobre todo para la salud de los huesos, articulaciones, tendones y ligamentos. La mejor tipo de alimentación para estos casos es una dieta cruda, en donde el perro pueda consumir tanto huesos crudos como cartílagos crudos, ¿vale? Súper importante. De hecho, si se van al episodio anterior, en donde les comenté sobre la evidencia científica, específicamente hablando de la alimentación cruda, ahí van a ver que hablé sobre un estudio en específico en donde se confirma que alimentar a los perros, sobre todo cuando son cachorros, este estudio fue hecho en la etapa de cachorro, pero el estudio indica que alimentar a los perros con huesos crudos y cartílagos crudos puede ayudar a reducir significativamente la incidencia o el riesgo de padecer displasia de cadera cuando el perro llega a la adultez, ¿vale?
Y esto es así básicamente porque el consumir los huesos y los cartílagos crudos está aportando, por supuesto, todos estos compuestos condroprotectores que van a ayudar a que a fortalecer los propios huesos, cartílagos, tendones y ligamentos del perro que los está consumiendo, ¿vale? No solo eso, sino que también aportan la materia prima que el organismo necesita para fabricar su propio colágeno, ¿vale? Y para proteger sus huesos y articulaciones. Por esta razón, a nivel de alimentación, siempre con perros que tengan problemas osteoarticulares, lo más ideal es que literalmente coman una dieta cruda, en donde coman huesos carnosos crudos, que tengan cartílagos crudos, etc. Esa siempre va a ser la mejor opción. Si tu perro no lleva bien, por ejemplo, una dieta cruda del todo, o te da un poquito de miedo, o más bien tu perro lleva una dieta cocida, o no puedes permitirte una alimentación cruda y tu perro lleva una dieta una dieta ultraprocesada, como es el pienso, las bolitas, etcétera, también podemos complementar estos otros tipos de alimentación con algún hueso crudo cartilaginoso que también ayude en este sentido. Por ejemplo, si estás ofreciendo una dieta ultraprocesada, pienso, bolitas, croquetas, balanceado, etcétera, como se le llama en tu país al alimento común seco para las mascotas. Si tu perro está comiendo esto, puedes suplementar, por ejemplo, con huesos cartilaginosos, añadiendo, por ejemplo, patitas de pollo de manera adicional para complementar su alimentación. Vale. El solo hecho de hacer esto, de complementar su dieta procesada con las patitas de pollo, ya muestra tener un efecto protector sobre huesos, articulaciones, tendones y ligamentos, según el estudio que les comenté en el episodio pasado. Vale, entonces le va a ayudar. Igual, por ejemplo, si le damos una dieta cocinada, porque bueno, tu perro le gusta más o lo que sea, si tu perro tolera bien el comer patitas de pollo, por ejemplo, esto va a depender del tamaño del perro, pero por ejemplo una patita de pollo a la semana o 3 a la semana, una todos los días, ¿vale? Esto depende del tamaño del perro, que esto lo vamos a ver más en profundidad en el episodio extendido de la zona holística. Maravilloso, ¿vale? Porque vas a estar aportando de nuevo huesos, cartílagos, tendones, ligamentos que le van a dar la materia prima al organismo para que su propio organismo pueda proteger sus propios huesos, articulaciones, etc. Entonces, lo primero es la alimentación y, como ya les comenté, la dieta cruda con ingesta de huesos y cartílagos crudos superior. Si tienes a tu perro con otro tipo de alimentación, también puedes incorporar, por ejemplo, patitas de pollo. Las patitas de pollo son maravillosas, chicos, porque en primer lugar son facilitas de conseguir, la verdad es que se consiguen en todas partes del mundo, y en segundo lugar no solamente es un hueso, sino que es un hueso bastante cartilaginoso y que tiene muchísimo colágeno, glucosamina, condroitina, entonces es perfecta en este sentido para complementar la alimentación y obtener todos estos beneficios. Si tu perro, por ejemplo, tiene sensibilidad alimentaria al pollo o alergia al pollo, también podrías utilizar otros huesos cartilaginosos, como por ejemplo manitas de cerdo, pero esto ya para barferos un poquito más experimentados que de verdad estén consumiendo, o sea, que consuman habitualmente huesos carnosos crudos, que mastiquen muy bien, ¿vale? O también podríamos dar, esto no es un hueso como tal, pero sí es algo que tiene mucho cartílago, por ejemplo, la oreja del cerdo, las orejas de vaca, pero no deshidratadas, sino frescas. También tienen mucho cartílago y también podrían ayudar un poquito menos de lo que si le diéramos un hueso, pero también puede ayudar, ¿vale? Entonces ya saben, a nivel de alimentación, dieta cruda con huesos crudos y cartílagos crudos, o en el caso de que ofrezcas otro tipo de alimentación, suplementar, por ejemplo, con patitas de pollo u otros huesos cartilaginosos, le va a ayudar muchísimo, chicos. Ese sería el primer pilar, digamos, fundamental dentro de lo que es el cuidado y el manejo a nivel osteoarticular. Lo segundo, por supuesto, es la suplementación. Y dentro de la suplementación les recomiendo combinar 3 tipos de cosas. Lo primero, un condroprotector, ya vamos a ver cada uno de estos en detalle. Lo segundo, un antiinflamatorio. Y lo tercero, algún tipo de antioxidantes. ¿Vale? ¿Por qué? Vamos a hablar de cada uno de ellos.
En primer lugar, los condroprotectores. Los condroprotectores básicamente son sustancias que ayudan a proteger huesos, articulaciones, cartílagos, ligamentos, tendones. Vale, son sustancias que pueden ser o alimentos o suplementos, que pueden ser o naturales o formulados, que básicamente contienen buenas cantidades de glucosamina, condroitina, colágeno, en algunos casos ácido hialurónico, por ejemplo, en el caso de condroprotectores ya formulados, y básicamente todos estos compuestos van a ayudar a los huesos, tendones, ligamentos y articulaciones de tu perro a preservarse, regenerarse y a funcionar más eficientemente. Vale, por eso es importante siempre que tenemos problemas osteoarticulares añadir algún condroprotector a la dieta. El tipo de condroprotector que añadamos va a depender, por supuesto, del perro específico y del caso específico del perro, ¿vale? Si es, por ejemplo, si el perro todavía no muestra ningún tipo de problema osteoarticular diagnosticado, sino que simplemente es una raza propensa a, podemos mantenernos con condroprotectores naturales a modo preventivo, por ejemplo, como el caldito de huesos, ¿vale? Ya vamos a hablar más en profundidad de esto. O si, por ejemplo, estamos hablando de, como es el caso de Menta, que ya estamos hablando de una lesión como tal, en donde tiene el ligamento parcialmente roto y tiene una luxación de rótula, entonces ya podemos elegir tanto condroprotectores formulados que tengan un poquito más de potencia, como otros condroprotectores para ayudar en este caso. Vale, entonces, ¿qué podemos utilizar en este caso? En primer lugar, tenemos las opciones naturales. Dentro de las opciones naturales, el caldito de huesos, por supuesto, maravilloso, chicos. El caldito de huesos, de hecho, si tu perro tiene problemas osteoarticulares, el caldito de huesos, a mi juicio, nunca debería faltar. Es un suplemento que además es muy fácil de hacer. Podemos hacerlo con huesos de cualquier animal, incluyendo espinas de pescado, ¿vale? Si tu perro, o sea, por ejemplo, yo lo suelo hacer con pollo, con carcasas de pollo y muchas patitas de pollo, porque de nuevo, como las patitas de pollo tienen bastante glucosamina, condroitina, colágeno, el caldo de huesos queda bastante rico en colágeno. De hecho, queda súper compacto, queda como una gelatina cuando lo haces con muchas patitas de pollo, precisamente porque son huesos cartilaginosos. Sin embargo, si tu perro no le sienta bien el pollo o por la razón que sea no puede consumir pollo, tú puedes hacer el caldo de huesos con cualquier tipo de huesos, ¿vale? Huesos de vaca, huesos de cerdo, espinas de pescado, ¿vale? Huesos de pavo, huesos de conejo, absolutamente cualquier tipo de hueso funciona para preparar un caldito de huesos. Es algo súper sencillito. Abajo les voy a dejar la receta, que la tienen directamente ahí en mi blog. Básicamente necesitan agua, huesos, dentro de los cuales, si tenemos huesos cartilaginosos, mejor todavía, y vinagre de manzana, ¿vale? O cualquier medio ácido, no tiene que ser exactamente vinagre de manzana porque también aporta otros beneficios, pero si tienes solamente vinagre blanco, vinagre de vino, zumo de limón, zumo de lima, vale, todo esto puede funcionar. Necesitamos un medio ácido porque este medio ácido lo que va a hacer es extraer los nutrientes del hueso y los va a concentrar en el caldo, ¿vale? Entonces el caldo va a ser mucho más concentrado y va a tener muchos más beneficios si lo utilizamos con vinagre de manzana. Y el caldo de huesos, como les digo, es algo súper facilito de preparar, lo podemos hacer en casa, súper económico porque básicamente se trata de huesos, agua y vinagre. Y va a ayudar muchísimo a proteger los huesos, articulaciones, tendones, ligamentos de tu perro. Entonces el caldo de huesos sí o sí yo lo incorporaría, ¿vale? Luego tenemos otras opciones a nivel de condroprotectores naturales. Por ejemplo, el mejillón de labio verde es conocido y también hay bastantes estudios que certifican que puede ayudar mucho a manejar tanto inflamación a nivel osteoarticular, dolor y la regeneración, por supuesto, de cartílagos, tendones, etcétera. Y básicamente este mejillón es un mejillón que se encuentra principalmente en Nueva Zelanda y de este mejillón se hace un extracto y este extracto es muy rico en glucosamina, condroitina, colágeno, etc. Además de esto también es rico en ácidos grasos omega 3, que los ácidos grasos omega 3 también son súper importantes, como ya les comenté en el episodio en donde hablamos sobre omega 3, para cualquier patología, chicos, cualquier patología que esté presente en el perro necesita dosis terapéuticas de ácidos grasos omega 3 y los problemas osteoarticulares no son diferentes. Entonces, en este caso, el extracto de mejillón de labio verde tiene ambas cosas, tanto omega 3 como también
compuestos condroprotectores. Entonces es una muy buena opción. Otra buena opción de condroprotector natural es, por ejemplo, la membrana de la cáscara de huevo, ¿vale? El huevo por dentro tiene una membranita y esa membranita también es rica en glicosaminoglicanos, es decir, glucosamina, condroitina y todos estos compuestos que ayudan a fortalecer, articulaciones, tendones, ligamentos, etcétera. Así que bueno, podemos utilizar alguno de estos tres o inclusive podemos utilizar alguna combinación. Y luego también tenemos, por ejemplo, opciones a nivel comercial, ¿vale? Que ya las opciones a nivel comercial las recomiendo para casos en donde realmente exista un problema diagnosticado, ¿vale? Por ejemplo, un perro con artrosis, un perro con displasia de cadera, un perro como Menta que tiene ahorita este problema con esta lesión, que bueno, si se quiere, vamos a llamarla lesión deportiva. Que bueno, no fue haciendo deporte, pero algo parecido. Aquí sí podemos utilizar ya unos condroprotectores comerciales. Existen varias opciones. Por ejemplo, existen opciones tanto de precursores, que por ejemplo con el que estoy utilizando con Menta específicamente es un precursor que tiene aminoácidos, vitaminas, minerales, tiene ácido hialurónico, es decir, tiene todos los elementos que el organismo necesita para que el organismo sintetice su propio colágeno. Vale, entonces tenemos estas opciones o también tenemos opciones de condroprotectores formulados, por ejemplo, con glucosamina, condroitina, ácido hialurónico, colágeno, que también van a ayudar a tratar todo este tipo de dolencias, ¿vale? El que vayamos a utilizar depende, por supuesto, del grado de la lesión del perro. Si, por supuesto, tienen dudas y quieren que les ayude a nivel de suplementación o de la dieta, por supuesto, abajo siempre tienen el enlace para agendar una consulta online y te puedo ayudar con eso. Pero bueno, sí, como saben, condroprotectores tenemos naturales y comerciales. Dentro de los naturales, por ejemplo, el caldito de huesos, el extracto de mejillón de labio verde, la membrana de cáscara de huevo pueden ser buenísimas opciones. Y luego tenemos los condroprotectores comerciales, que tenemos dos tipos. Los condroprotectores ya dichamente que están hechos con glucosamina, condroitina, ácido hialurónico y colágeno, y los que tienen precursores para que el organismo sintetice su propio colágeno. En la zona holística, de todas maneras, en el episodio extendido donde vamos a hablar, les voy a hablar sobre todo esto más en profundidad, les voy a explicar sobre un protocolo y específicamente lo que podemos hacer y las combinaciones de suplementos que podemos hacer. Así que bueno, si esto es algo que te interesa y quieres saber más, por supuesto te recomiendo que te apuntes a la zona holística y que vayas a escuchar ese episodio. Luego, aparte de añadir condroprotector o condroprotectores, dependiendo de cada caso en particular, también es interesante añadir algún tipo de antiinflamatorio, ¿vale? Porque normalmente cuando hay patologías o dolor a nivel de la articulación siempre hay involucrado un proceso inflamatorio, ¿vale? Entonces añadir algún antiinflamatorio natural es ideal en estos casos para ayudar a mitigar y bajar también inflamación, dolor, el manejo del dolor, etcétera. ¿Qué antiinflamatorios, por ejemplo, podemos utilizar? En primer lugar, de nuevo, el omega 3. Si no han visto, por ejemplo, el episodio en donde hablamos sobre el omega 3, les recomiendo que vayan a verlo porque está muy interesante. Ahí les explico absolutamente todo lo que necesitan saber sobre el omega 3, cómo dosificar, etcétera, etcétera. Y es que el omega 3, como ya les comenté en ese episodio, básicamente interviene en lo que es la respuesta inflamatoria del organismo. El omega 3 tiene potentes propiedades antiinflamatorias. Y como en todas las patologías siempre hay involucrado un proceso de inflamación, el omega 3 suele ser aconsejado, sobre todo suplementar en dosis terapéuticas, cuando tenemos cualquier tipo de patología. Y las patologías osteoarticulares, por supuesto, no son la excepción en este caso. El omega 3 les recomiendo mucho que si tu perro tiene problemas osteoarticulares, utilices omega 3 en dosis terapéutica. La dosis terapéutica de omega 3, como bien les comenté en el episodio en donde hablamos de esto, va a depender de cada caso, pero puede ir entre 50 y 70 miligramos de EPA y DHA combinados por cada kilogramo de peso del perro, ¿vale? Si tienen dudas, vayan a ver el episodio que ahí lo dejo todo explicadito. Pero el omega 3, súper importante en este caso, sí que les recomiendo que sí o sí lo suplementen. El omega 3 tiene que ir en todos los perros, ¿vale? Perros sanos inclusive, pero en los perros con patologías a nivel osteoarticular necesitamos un poquito más, ¿vale? Una dosis un poquito más terapéutica.
Luego, aparte del omega 3, también tenemos otros antiinflamatorios naturales que pueden ser de mucha ayuda, como por ejemplo el MSM. El MSM es un compuesto que tanto los humanos como los perros fabrican dentro del organismo y que tiene propiedades antiinflamatorias, y por supuesto lo podemos suplementar de manera exógena, ¿vale? Podemos conseguir suplementos de MSM y podemos suplementar con ellos a nuestro perro. De nuevo, es un buen antiinflamatorio natural. De hecho, algunos productos formulados como condroprotectores incluyen MSM dentro de la fórmula, precisamente porque también puede ayudar con el dolor y la inflamación osteoarticular. También, por ejemplo, la cúrcuma, por supuesto, es un potentísimo antiinflamatorio. No solamente es potente antiinflamatorio, sino que también es antioxidante, anticancerígeno, es decir, tiene otros beneficios asociados. De hecho, los efectos antiinflamatorios de la curcumina, que es el compuesto de la cúrcuma al cual se le atribuyen todos los beneficios medicinales, estudios han comprobado que es hasta igual de efectivo que algunos antiinflamatorios no esteroideos, ¿vale? Entonces la cúrcuma es una buena opción en este caso. Les voy a dejar abajo 2 artículos. Un artículo de mi blog en donde les hablo sobre los beneficios de la cúrcuma específicamente y las dosis si quieren añadir la cúrcuma en polvo. Y también les voy a dejar la receta del Golden Paste. El Golden Paste es básicamente una pasta que hacemos con cúrcuma en donde le añadimos una grasa para potenciar su absorción y le añadimos pimienta negra para potenciar sus efectos. La pimienta negra puede ayudar a potenciar los efectos de la curcumina hasta un 2000%, lo cual evidentemente en este caso conviene muchísimo, y la grasa siempre es necesaria para la absorción de la curcumina, porque la curcumina, aunque es muy potente, no se absorbe fácilmente en los intestinos, entonces necesita sí o sí un medio graso. Les voy a dejar abajo toda la información para que vayan a echarle un vistazo si les interesa suplementar o con cúrcuma en polvo o con Golden Paste para que sepan cómo hacerlo, ¿vale? Las dosis, todo eso está ahí explicadito. Luego, aparte de la cúrcuma, el MSM, el omega 3, también tenemos hierbas. Por ejemplo, la boswellia es una hierba con grandes propiedades antiinflamatorias que puede servir de mucha utilidad en el caso de problemas osteoarticulares. De hecho, se han realizado estudios en donde se ha observado mejoría a nivel del dolor y la inflamación articular en prácticamente el 70% de los participantes del estudio, así que bueno, puede tener muy buenos resultados. Yo particularmente he utilizado la boswellia con algunos de mis asesorados con muy buenos resultados, así que doy fe de ello. Y por supuesto también tenemos otras hierbas que también pueden ayudar en la síntesis del colágeno, como puede ser la cola de caballo, también por ejemplo las bayas de espino, ¿vale? Todas estas cositas tienen propiedades antiinflamatorias y también podríamos incluir un poco. El jengibre también tiene buenas propiedades antiinflamatorias. Entonces ya saben, chicos, algún condroprotector, algún antiinflamatorio y por último les recomiendo también incluir antioxidantes, chicos. Los antioxidantes también juegan un papel fundamental en lo que es el manejo del dolor, la inflamación y la regeneración a nivel osteoarticular y les recomiendo muchísimo que no descuiden, esa es la palabra que estaba buscando, que no descuiden la ingesta de antioxidantes en la alimentación de nuestros perros, sobre todo si tenemos perros senior que además tienen patologías osteoarticulares. Vale, para aportar antioxidantes a la dieta, la forma más facilita de hacerlo es mediante la inclusión de frutas y verduras, sobre todo de colores vivos, de colores verde intenso, de color rojo, de color naranja, amarillo, ¿vale? Todos estos pigmentos que bueno, son los que le dan el color a la fruta, son potentes antioxidantes que van a ayudar a reducir inflamación, reducir el dolor, reducir la acción de los radicales libres dentro del organismo. Y hay estudios que sugieren, no pocos estudios, o bastantes estudios sugieren que el consumo de frutas y verduras y antioxidantes en general puede ayudar a reducir el dolor osteoarticular, a disminuir la incidencia de padecer lesiones a nivel osteoarticular también. Entonces, así que bueno, chicos, esto es algo que es muy facilito de hacer. Podemos utilizarlo independientemente de la alimentación que lleve el perro, porque bueno, si lleva una dieta cruda, por supuesto puedes suplementar con frutas y verduras de colores vivos, si lleva dieta cocida también, pero si llevas a tu perro lleva una alimentación ultraprocesada, también puedes suplementar con este tipo de frutas y verduras y también va a obtener los beneficios. Otros antioxidantes que también podemos incluir, por ejemplo,
Está la vitamina E. La vitamina E es un potente antioxidante también. La vitamina C también. De hecho, varios estudios sugieren que suplementar con vitamina C, aunque la vitamina C los perros pueden sintetizarla dentro del organismo, si nosotros suplementamos de manera adicional, también puede ayudar a aliviar inflamación, etc. Por ejemplo, la luteína, la zeaxantina, la coenzima Q10, ¿vale? Todos estos son antioxidantes que también pueden ayudar allí. Entonces, de nuevo, chicos, en cuanto a suplementación, lo primero, utilizar algún condroprotector o condroprotectores, dependiendo del estado del perro y de la necesidad específica del perro, combinarlo con algún antiinflamatorio natural y, por supuesto, con antioxidantes. Esto es súper importante, además de lo que ya hablamos de a nivel de alimentación, la ingesta de huesos carnosos y cartílagos crudos, que también es súper importante en este caso. Luego, otra cosa súper importante, chicos, otro de los pilares fundamentales a los cuales tenemos que prestar mucha atención cuando nuestros perros tienen problemas osteoarticulares es el manejo y el control de su peso. Vale, el perro tiene que estar en un peso ideal, ¿vale? No puede tener sobrepeso y no puede tener obesidad, porque el sobrepeso y la obesidad van a poner mucho más estrés sobre esas articulaciones, ¿vale? Si la articulación tiene que soportar mucho más peso, por supuesto que va a tardar mucho más en sanar, va a estar mucho más inflamada, etcétera, etcétera. Entonces, el control del peso y el manejo del peso es súper importante. Si tienes un perro con problemas osteoarticulares, una de las primeras cosas que tienes que hacer es controlar su peso, chicos. Estrategias para controlar el peso, por supuesto, va a depender de cada caso en particular, pero bueno, la más obvia y la más lógica es bajar un poquito la ración de comida, ¿vale? Si el perro come menos calorías, por supuesto va a tener esta restricción y va a poder bajar de peso. Si a pesar de bajar porque esto a veces sucede, que bajas la ración de comida y el perro todavía no baja de peso, entonces ahí ya puedes empezar a buscar otros tipos de estrategias. Muchas veces es porque comen muchas veces al día y entonces están todo el tiempo con picos de insulina, sobre todo aquellos perros que van picando muchas cositas a lo largo del día y pequeños snacks y no sé qué. En esos casos el ayuno, que vamos a hablar del ayuno en el episodio que viene, en esos casos el ayuno puede ser de mucha utilidad para desbloquear esa vía metabólica y que el perro empiece a quemar realmente grasa, ¿vale? Ayuno, semiayuno, restricción de calorías, por supuesto movimiento, que ya vamos a hablar del movimiento, porque no deberían ser ejercicios de muy alto impacto para que no le peguen las articulaciones y los huesos, pero sí el perro debería moverse para por supuesto, tener a raya y controlar el peso, pero también para tener una buena masa muscular, ¿vale? Porque el que el perro conserve una buena masa muscular es importante también para proteger articulaciones, tendones, ligamentos, etcétera, ¿vale? Y para que su recuperación sea mucho más rápida. Entonces, el control de peso, chicos, también fundamental. Y el último pilar del cual les quiero hablar en este episodio es sobre los cuidados a nivel de terapias, por ejemplo, y a nivel de movilidad. Vale, en este caso me estoy refiriendo a otras terapias alternativas u otras cosas que podemos utilizar para fomentar el desarrollo de una buena masa muscular, reducir inflamación, etcétera, etcétera, como por ejemplo lo es la rehabilitación y la fisioterapia. De hecho, comenta justamente mañana vamos a empezar su primera sesión de rehabilitación y fisioterapia, a ver qué tal le va. Ya la veterinaria nos va a contar, bueno, cuáles son las estrategias que vamos a utilizar. Y justamente con esta veterinaria vamos a grabar un episodio en donde vamos a hablar sobre fisioterapia. Seguramente va a estar súper interesante y bueno, vamos a andar un poquito más en este tema. Pero la fisioterapia puede ayudar mucho, no solamente a preservar una buena masa muscular y a recuperar la movilidad perdida de estas articulaciones, que en muchos casos también se puede perder algo de movilidad, sino que también puede ayudar a aliviar dolor, inflamación, etcétera, ¿vale? Entonces, súper importante, la fisioterapia y la rehabilitación puede ayudar muchísimo y aunque no lo crean, hace mucho la diferencia en este tipo de problemas osteoarticulares y lesiones. Así que si tu perro tiene algún tipo de lesión o tiene diagnosticado artrosis, displasia de cadera, etcétera, hacer algunas sesiones de fisioterapia le puede ayudar bastante. Otras cosas que también puede ayudar es la acupuntura. De nuevo, triste porque la veterinaria de mis perras cerró el año pasado y es que la adoraba tanto, o sea, tenía tantas herramientas
La extraño mucho, qué horrible, en serio, de verdad, se lo juro. Cuando me enteré que cerró la veterinaria me quedé tan triste y dije, no, ¿y ahora qué voy a hacer? Ay, la extraño. Lourdes, si me estás escuchando, vuelve, que sin ti la vida se me va. Bueno, en fin, chicos, regresando. Que me acordé de Lourdes porque ella hacía acupuntura y de hecho cuando Miel tenía cualquier tipo de dolor o lo que sea, le hacíamos acupuntura y la verdad le ayudaba muchísimo. La acupuntura también puede ayudar con el dolor osteoarticular y puede ser bastante beneficiosa en este caso. Entonces, bueno, si tienes la suerte de encontrar algún veterinario que también maneje acupuntura, ya sabes que esto es una herramienta que puedes utilizar. Ejercicio físico, chicos. El ejercicio físico también es importante. Hay muchas personas que piensan que, ay, no, mira, mi perro fue diagnosticado con displasia, entonces reposo absoluto, ya no se puede mover. No, chicos, no. El perro se tiene que mover porque tenemos que preservar la masa muscular. Sin embargo, debemos evitar ejercicios físicos de alto impacto. Por ejemplo, correr, saltar, etcétera, o estos ejercicios en donde, por ejemplo, lanzarle la pelota, que es algo muy común, que el perro va y lanza la pelota y corre, la busca, etc. Esto es bastante malo para las articulaciones porque el perro tiene que hacer cambios de dirección y tiene que cortar velocidad como de manera muy brusca. Entonces, cuando él hace estos cambios de dirección o se para de manera muy brusca, esto pone bastante... se me fue la palabra, no peso, sino tensión, esa es la palabra que estaba buscando, pone bastante tensión sobre las articulaciones, tendones, ligamentos, etcétera. Entonces no recomiendo que se realicen este tipo de ejercicios de alto impacto, más bien, por ejemplo, caminatas sí, a un paso evidentemente normal, que no sea tampoco corriendo mucho, pueden ayudar. La natación, chicos, la natación es espectacular. La natación es espectacular para problemas osteoarticulares y de hecho muchos rehabilitadores utilizan terapias bajo el agua precisamente porque ayuda mucho o sea, es un buen ejercicio para preservar la masa muscular, pero es de muy bajito impacto. Inclusive también para humanos, ¿vale? También para humanos la natación es un ejercicio de bajo impacto que también puede ayudar mucho en el dolor osteoarticular, etcétera, etcétera. Así que ya saben, chicos, la movilidad, el moverse y que el perro haga actividad física es importante. Lo que debemos evitar es que haga actividades físicas de muy alto impacto que puedan añadir más tensión sobre las articulaciones, porque bueno, esto puede agravar las lesiones, puede hacer que el perro sienta mucho más dolor, etcétera, etcétera, ¿vale? Pero por norma general, el perro no tiene que quedarse haciendo reposo absoluto en la casa. Lo ideal es que sí que se mueva y que pueda preservar esa masa muscular. Recuerden que también va a ser muy interesante y beneficioso si nosotros contactamos con algún veterinario que sea experto en rehabilitación y fisioterapia y hacemos algunas sesiones de fisioterapia con nuestros perros. Esto también le va a ayudar muchísimo y la acupuntura también puede ayudar. Entonces, chicos, voy a recapitular para ver si todo quedó claro y luego nos vamos al tema de la zona holística, en donde les voy a contar ya un protocolo más formal que podemos utilizar en estos casos. En primer lugar, recuerden, chicos, la alimentación. Súper importante la alimentación. En este caso, una dieta cruda con ingesta de huesos y cartílagos crudos puede ser muy beneficiosa. Si tu perro no lleva una dieta cruda, sino cocida o procesada, también puedes añadir de manera adicional, obviamente si tu perro lo tolera bien. Si tu perro no tolera bien la ingesta de ninguna cosa cruda o de huesos crudos, por supuesto no se lo vayas a dar. La idea no es perjudicarle a nivel gastrointestinal, ¿vale? Si a tu perro le sienta bien, puedes suplementar de manera adicional con huesos cartilaginosos, tanto en su dieta ultraprocesada como en su dieta cocida, como por ejemplo las patitas de pollo, ¿vale? Que son una bastante buena opción. Luego, a nivel de suplementación, recuerden, chicos, ideal combinar algún condroprotector que puede ser natural, formulado, inclusive podríamos hacer combinación de algunos de ellos dependiendo de cada caso. Algún antiinflamatorio natural, por ejemplo, omega 3, sí o sí lo recomiendo. Luego también tenemos otras opciones, como ya les comenté, la boswellia, el MCM, la cúrcuma, otras hierbitas como las bayas de espino, etcétera.
Y por supuesto, antioxidantes, chicos. Suplementar o complementar la dieta con antioxidantes. Ya les comenté, verduritas y frutas, sobre todo de color intenso, color rojo, color verde intenso, color amarillo, naranja. Todos estos pigmentos aportan muchísimos antioxidantes que también van a ayudar en este sentido. O, por supuesto, suplementar con vitamina C, vitamina E. También podemos suplementar con luteína, zeaxantina, coenzima Q10. Vale, todo esto vamos a hablarlo un poquito más con detenimiento en la zona holística. Y por último, el control y el manejo del peso, la movilidad y la actividad física, ejercicios de bajo impacto, súper importante. Y si podemos también apoyarlos con fisioterapia y rehabilitación, sería maravilloso. Si ponemos en práctica todas estas cositas y todas estas herramientas que aquí les estoy recomendando, seguramente van a ver un efecto positivo en la salud articular de su perro. Probablemente si antes tu perro le costaba mucho levantarse por las mañanas o ya andaba un poquito más despacito, más lento, vas a ver que empieza a ganar un poquito más de movilidad, empieza a subsanar el dolor, etcétera, etcétera. Que por cierto, del manejo del dolor también vamos a hablar en la zona holística. Así que bueno, nada chicos, hasta aquí voy a dejar este episodio, que tampoco quiero que sea muy muy largo. Espero que les haya gustado, que les haya sido de mucha utilidad. Ahora nos vamos a la zona holística, en donde de nuevo les voy a explicar un protocolo que podemos poner en práctica, en tanto de alimentación como de suplementación específica, cómo podemos combinar los suplementos, dosis, etcétera, etcétera. Si te interesa todo esto, te veo en el episodio de la zona holística, y para quienes no, nos vemos en el próximo episodio y espero que les haya gustado mucho. De nuevo, ya saben, déjenme su me gusta, coméntenme si me quieres contar algo, si me quieres preguntar algo, si quieres compartir el episodio con alguna persona, por ejemplo, si conoces a alguien cuyo perro tenga problemas osteoarticulares y piensas que esta información le puede ayudar, maravilloso si se lo compartes, me ayuda muchísimo. Y nada chicos, de nuevo gracias por escucharme, espero que tengan un buen día y nos vemos en el siguiente episodio.